Tsis tau muaj kuaim ces yus yuav kuaim los tu thiab. Yuav hauv peb zos no xwb thiab, yuav tom Nplog no xwb. Cov ntawd tsis muaj, cov ntawd muag tawm tas. Cov ntawd muaj ib tug 300 thiab os. Nyob kwv tus kuaim ntawd, tab tus kuaim ntawd lawv twb tuaj muab 400 twb tsis tau tso. Nyuam qaib tus ntawd nyuam qaib 8 hli zoo no ces muaj ob lus xya os. Tus ntawd tsis tau tso tus ntawd. Cov faj loj. Ntawm no tsis tau muaj faj qaib loj li ntawm no yog. Seb puas nyiam cov me, tshuav ib tug ntsuag lau pab mas 5 hlis ntawd. Muaj tab sis deb dhau ntshe ntu no faj tsis tau lab qaib tuaj li. Yus tsis tau muaj kuaim ces yus yuav kuaim los tu thiab. Yuav hauv peb zos no xwb thiab, yuav tom Nplog no xwb. Cov ntawd tsis muaj, cov ntawd muag tawm tas. Cov ntawd muaj ib tug 300 thiab os. Nyob kwv tus kuaim ntawd, tab tus kuaim ntawd lawv twb tuaj muab 400 twb tsis tau tso. Nyuam qaib tus ntawd nyuam qaib 8 hli zoo no ces muaj ob lus xya os. Tus ntawd tsis tau tso tus ntawd. Cov faj loj. Ntawm no tsis tau muaj faj qaib loj li ntawm no yog. Seb puas nyiam cov me, tshuav ib tug ntsuag lau pab mas 5 hlis ntawd. Muaj tab sis deb dhau ntshe ntu no faj tsis tau lab qaib tuaj li. Neb ob tug ua niam ua txiv los ua li hais ntawd, kuj nyob tau ib qho thiab. Ua li hais ntawd los kuj vam neb ob tug ua niam ua txiv ua ib qho neeb tuag txeev rau ntaj nkawd ib niam txiv Tuam Choj Tub no. Nyob li ntaj thiab nyab nkawd los ua li hais ua lub neej txawm txoom ces yuav txawb neb ua niam ua txiv lub xub ntiag mam hais neb ib los thiaj txaus kev txaus cai no los ua li hais ib leeg nyob ib leeg teb. Nej tham nyuj cas peb caug coj lus xwb ne. Peb caug los yuav tsis noj, Ntsaig yawg mas yog muab nkag poob yeej tsuj as. Yeej tsis poob nyiaj na, ntsaig ntsia laib tus me xwb na yog yeej tsis poob nyuj yeej laib na. Sab pem, lub sab pem no.